Hola a todos. Hoy vamos a hablar sobre el colibrí maravilloso. El colibrí maravilloso puede llegar hasta medir hasta 15 centímetros. Se caracteriza por sus plumas color azuladas, sus plumas fucsias y sus plumas verdes. Tiene dos colas azuladas llamadas espátulas y se considera el animal más hermoso del planeta. Estos animales son endémicos, que significa que solo están en un solo lugar, de la cuenca del río Utcubamba, en la selva alta del norte del Perú. Fue descubierta en 1853 por Andrew Matthews, que era un coleccionista de aves. ¿Cómo es el sitio donde vive? Son montañas de la selva amazónica, con clima subtropical y templado, o sea que en ese clima hay calor y hay frío, con variedad de flores y plantas que hay en su hábitat. Vive solo o en grupo. Por lo general son aves solitarias. Comparten su hábitat con serpientes, venados, majás, pavandina, etc. y diversidad de flores y plantas. ¿Qué come? Come el néctar de las flores y algunos insectos y pequeñas arañas que se encuentran también en las flores. ¿Cuál es su principal depredador? Su principal depredador son las serpientes, que se alimentan de él, pero también el ser humano, porque la cazan para adornos, colecciones exóticas y por la creencia de que el corazón seco del macho es afrodisíaco. Estos animales no pueden morir porque ellos polinizan las flores y las traspasan a otras flores para que puedan crecer. Pero si estos animalitos mueren, otras flores no van a recibir el polen y también se van a morir. Y los insectos que comen a las flores y viven en las flores también se van a morir. Así que debemos cuidar a estos animales para que muchos insectos, y no solo él, también puedan vivir y también muchas plantas puedan crecer.